pedimos permanecer sentado hasta que nuestro avión se detenga por completo en su posición final y el aviso de cinturones esté apagado. No olvides tus pertenencias y recuerda tener cuidado al sacarlas de los compartimentos, ya que pueden haberse desplazado durante el vuelo. A partir de este momento puedes hacer uso de tus aparatos electrónicos sin restricción alguna. Nuestro personal en el aeropuerto queda a tu disposición para asistirte. Si tienes conexión con otro vuelo de Arajet, es importante que sepas que no debes pasar por inmigración ni el área de reclamo de equipajes, ya que este será enviado directamente al destino final. Por favor, ten tu tarjeta de embarque en mano y sigue los carteles de pasajeros en conexión para dirigirte directamente al punto de control de seguridad. Consulta en las pantallas del aeropuerto la información sobre tu próximo horario y puerta de embarque. Esta podrá visualizarse una hora antes de la salida del siguiente vuelo. Si dispones de un coche de bebé o una silla de ruedas personal, estará disponible en la puerta del avión en el destino final, por lo que agradecemos tu paciencia para la entrega. En nombre de nuestra tripulación, queremos agradecerte por haber elegido volar con nosotros. Ha sido un placer atenderte y esperamos verte muy pronto en tu próximo viaje. Recuerda visitar nuestro sitio web arajet.com para encontrar las mejores tarifas y conocer nuestra creciente red de destinos. Muchas gracias. Dear passengers, welcome to Santo Domingo, our home. We hope you have enjoyed your flight. For safety reasons, we ask you to remain seated. Porque yo vi que tú habías subido una foto en Bogotá, pero yo dije, vaya a estar allá Yo no le he dicho a nadie, yo no le he dicho a nadie que me fui hoy. Damas y caballeros, así se ve un Boeing 737 MAX 8 de Arajet en la noche.